Bulunath Para. A mung kwbangma lukurokni bagwi belai kheno kwtal wngwi mano, phiyaba o kami belai kheno kwcham. Bulunath kami wngkha Bairagi Dogan bai khopjak Korbuk, Gumti Tripurani. A kamio bebagwi ra nukhungni hai borok tei khorok hinkhe ra 45 hai lukurok tongo. Aroni lukurok tongo rubber, kuai, phatwi no khobwi chini borokrok ba huk khlaino chao. Nok kaisa, hathai thaisa, amtwi haino kwbangkuk. Kwrak salo EM Dolly Reang kamio thangkha tei aroni lukurok bai malaikha. EM Dolly EM wngbaimani yagulo boni phan bai chubachu khlaima yagulo paithago kwrak salo aroni kami amchaini lukurok bai malaikha. Buddho mondiro tongnai bante rokno chamung nungmung yapharwi rwkha. Paithago bo gamsarokbo bagwi rwkha. Bulunath thaio borom gwnangjwk EM Dolly Reang kok kwcharna thangwi bo sakha, mwtai atai hwnjaknairok abo bebak lukurokni bagwi baksa se. ভগবানের সামনে কোনো জাত বা ধর্ম আছে নি? নাই তো না? ভগবানের জন্য সবাই, ভগবানের মেয়ে, ছেলে বা সবাই ভগবানের বাচ্চা। তো ওখানে কোনো ধর্ম নাই, জাতিও নাই, পার্টি নাই। Tei bo kok narwkthani, tei bo sawi khna rwkha, Bulunath kamini chini bukung bara Chakma rokno Buddho mondir simin riya, Buddho mondir tangna bagwi simin chubachu bo khlaiya, bebak tamo Hindu, Christian, Muslim rokno bo ahaino boni phaisingtwi jeswk mansak chubachu khlaimani kokrok bo, bo sawi khna rwkha. আমি তো খ্রিস্টান, আমার গ্রামে আমি মন্দির তৈরি করছি ফাদার সাথে মিলিয়া, গির্জা। তো আমার গ্রামের পাশে জমাতিয়া আছে না, হদা, তাদের সাথে ডিসকাশন করে এখানে মন্দির একটা তৈরি করছি। এখন বুদ্ধিস্ট আপনারা আছেন, অমৃত ভবনের কাছে কি করবেন? তো যেদিন আমরা 2022-এ গেছি, আমরা একটা বান্তে এরকম কইছিল, মনে আছে না? ওই ছোট হইতে পারে অ্যামাউন্ট, কিন্তু ভালোবাসাটা কোনো রশি দিয়ে বাঁধা যায় না, ভালোবাসা বাঁধা যায় না তো না? না, বাঁধা যায় না। ভালোবাসা এমন বড়। তো আমার এসে কি বলবো, স্মৃতি হিসাবে একটা তো আমার চাকমা ভাইরাও পাইতেন। তো আপনার একটা সুপ একটা দিলাম। আর একটা বুদ্ধিস্ট, মগ, মগ তো বুদ্ধিস্ট। তো ওদেরকেও অল্প টাকার, 3 লক্ষ টাকার উপর তাদেরকেও মন্দির কনস্ট্রাকশন করতে আমি সাহায্য করছি, করবো এখানে। এখন হিন্দু গেল, খ্রিস্টান গেল, বুদ্ধিস্ট গেল, কে আছে? আর কে আছে? মুসলমান, মুসলিম। তাদেরকেও দেপাছড়া এখানে এর জন্য, মসজিদের জন্য তাদেরকেও সেম অ্যামাউন্ট আপনার মতো দিয়ে দিচ্ছে। তো সব ধর্ম পাইছে নি? পাইছে। শুধু হইলে তো পাইছে তো না? পাইছে, পাইছে। তো এইভাবে আমার জন্য কেউ সামনের নাই, কেউ পিছনের নাই, সব সমান। সব সমান। তো এইভাবে দিছি। আমি চাই এখানে অমৃত বাবু ওনার নেতৃত্বে এই গ্রামে একটা সুন্দর একটা ঘর হোক, যে আমরা সবাই এই বুলনাথ পাড়ার আমরা চাকমা ভাই বোনেরা আপনারা খুশি থাকবেন, আশীর্বাদ পাইব। আমরা ঈশ্বরের কাছে দোয়া সবসময় মানতে হইব। Hathai gurijak kami kwchar bising til tongthothok thai bai gwdalwi bwkha bai je pusimani mondir hwnjakmani manwi kami amchaini lukurok belai kheno tongthoklaijak. Twi kwrwi, lama kaham kwrwi Sunanto Bante mungwi borom gwnangjwk Dollyni thani kok kwcharkha borokni Bulunath kami jora black top lama bai twi borokno chaitogwi swnamwi rwnani bagwi bo koikha. Paithago bo rwmani nok bo guriwi naikha.